Kardinál Baroma lori povu Timor-Leste nia naran hodi asiste serimónia konsistóriu Kardeál Dom Virgílio. Tuir Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Angelina Lopes Sarmento ba jornalista iha Parlamentu Segunda ne'e dehan, desizaun Parlamentu atu arranka ba Roma iha loron 22 fulan Agostu tinan ne'e, lori povu Timor-Leste nia naran ba fó rekoñesimentu husi Konsistóriu Kardeál Dom Virgílio. Ami-nia vizita ba Roma, primeira koinsidénsia ba partisipa mós Konsistóriu Kardeál Dom Virgílio. Ao mesmo tempo, sei iha mós audiénsia ho Santo Padre, ho altas entidades Timor-Leste nian. Tanba ne'e mak oportunidade ida-ne'ebé raro. Atu hetan ami Papa, Santo Padre ne'e, la'ós kualkér ema, Nia afirma, tanba la'ós kualkér ema naran ba hasoru Amu Papa, ida-ne'e hanesan priviléjiu ida ba sira atu hasoru Amu Papa. Servisu ba reprezentante povu hanesan Parlamentu Nasionál la iha implikasaun ba programa iha sosiedade laran. Liuliu servisu Parlamentu nian, tanba ida-ne'e mós oportunidade di'ak atu nasaun Timor-Leste ba mundu internasionál. Ekipa Parlamentu ne'ebé hala'o viajen ba Roma hodi asiste Konsistóriu Kardeál Dom Virgílio sei fila mai Timor iha loron 1 fulan Setembru tinan ne'e. Ekipa reportajen STL News.